Apraksi KARDOM kadokave karbitich 2.0 YouTube channel ang kelang radu ana fanstame lapen pini abang ke nilinali tomhanang than poni po bang Union Public Service Commission mate prelims examination 2023 labang so aputhak sin nang than pachini pon ekpo mate thiek penta pu UPSC jo labang so aputhak sin nili nangli tomhan labang so video lang nang than pachini pon ekpo lapen nangli tom stame video ki chengmen ki juran ke lang fansi nilhin pen stame nang chuning riglo lapen nangli tom jong selabang so YouTube channel lang nang kahamri milang pelte ka chinghon pen subscribe ikon lapen adung hes tame nangli tum berar jan teknologi hadak nangli tum berik denon lalo pelte munan pen ni liya jada son mate jada birta le long stame labang so YouTube channel lang ka upload da ka upload pen nangli tum stame birta ka chini da prang lapen notification kilong da prang ya fan no tangte pathiek pen labang so aputhak le lang pononang lapen thiek pen chethan pononang Chethan Panlona Union Public Service Commission mate UPSC ahil pesta mendak notification mang release panal apen record mendak kaduk kabe pen 1105 and vacancies tak piponal apen civil service prelims examination thagla apen interested mate ning hang abang phu mate abang phitum nalitum online apply don ektame Napan pithada details non lang pononang labang so examination aputhagle UPSC Civil Service Pre-Examination 2023 lo lapendang name of exam ang civil service dag preliminary examination lo lapen total dag vacancies bang 1105 ando lapen name of service banali tum dag pen service long pon ekpo Indian administrative service lapen Indian foreign service Indian police service sason dak tak pena anang litum dak service bang dak pen nang litum long pon ekpo lapen dak eligibility criteria ahin lang pon lo pun dak age limit bang ke arta 21 years pen 32 years ang bang molom abang thumate abang phitum si apply long ikchat pon lapen ex relegation nang litum dak pen lang pon ego lapen qualification lang dam lo pulute a candidate must hold a degree of any of the universities incorporated by act of the central state legislature in India or the educational institution established dalalo degree ki un tangabang pu abang phi anang po jar university men choglo lapenda UPSC civil service pre-examination scheme bang lapson hela dagni linam than pechini pon ekpo the civil service examination will be consists up to successive stage daghini do insibang ke civil service preliminary examination lapendak objective type lo for the selection for candidates for the main examination lapending sibang ke civil service main examination written and interview daghini do lapen examination centers labang ke Assam along bang ke Jorhat lapen dispor along si labang so examination center mate exam ke togi adim lo lahini lo the pen applications fee afuthak lang dam lo pul dak general lapen OBC tum handak 100 rupees nang ekpop mate pharung si lapen SC ST female lapen PWBD candidate atum han bang dak sikang sita nang ne lapen payment mode bang nang litum SBI ba cash local net banking debit card credit card hin pen stame nang litum payment ik mila lapen ke apply nahi process ba nang litum labang so article long wang lo pulte nang litum dak mes tame long pon ekpo nang litum na thek po long igila ber thek longi labang so dim si ber ingnang po la online application form po dim labang so dim ber ingnang po lapen labang so article aling nili labang so video description along stami pig det po nang litum handak pen le dam ikta chok iglo lapen da ke cheng poni bang ke labang so cheklo February cheklo taring sipen sida ke cheng pono lapen last date bang ke dak February labang so cheklo 21 February 2023 6 pm ansi last la online submission upor bang laan lalo la penalitum advertisement alojang snayung penalitum labang so article along penstamil long ponekpo la pen ka apply penalitum labang so article long sewang lo polte la online application form na pu kung dat ke tok theklongi nalitum la click here for dim beringo dak berik det UPSC online dak wang ekpo official website dak chingpu ikmo nalitum thengno nalitum staminang lang dan iko la pen step for application aprang si register nang pola pen verification na export pen dak nalitum register la puta nalitum email ID la pen enter OTP kalde password nalitum ber ignang ko la pen captcha ber pen nalitum dak pen login fit nang po la pen
jongsi new registration badala new registration nalitum la dak do ige labangso dim nalitum ber ingon la lople new registration atum han dak page chingpu ikpo new registration atum han name class 10 la amen bang kela school documents nang paning sivet nang po lapen verify name nalitum dak verify ing nang po full name gender lapen verify gender date of birth verify date of birth father name verify father name minority status lapen mobile number alternative mobile number email id lai lapen class 10 board examination roll number lapen security question nang litum dakpen changwai ikpen de question lapen answer bi email lapen nang litum dakpen la captcha ber iksi nang litum submit nang po la submit dem taglong ikpo labang so dem ber iglopol nang litum honda application form bang nang litum chingpu ikpo lapen nang litum apply don ikmelo la hello a process bangke ya la lo lapen apra process banilin stame dakpen paklang pon ik thek thet po lapen nang litum das apply don ingol lapen la so ka apply hot copy mini son soni thek the do pte nili pana humri gon nili stame ke thek an bang na chirab don ikpo ya la lo lapen nalitum labang so video bangke lang mesen pon nalitum share igon lapen asan video kilang long veria panalitum labang so YouTube channel bangke subscribe igna po lapening son alam applicant nang litum ka submit ning labang ke aprang se name verify nang po lapen full name gender lapen date of birth lapen father name lapen hai hula dak tok thailo ka duka veke nang ya son anta dar nalitum thek ponong po ikpola screen alo nalitum jang se labang so website on download nalitum stame ka doka vidak details bangal langlong ikla polapen apply link nili labang so video description long lang dam ego dak stame a link bangal nili pig dat po tang te pin ya video long bang la pathek la answer la lapsi mo ka frega video long le putha chitong thana dumi thakmi ka doka ve kar british 2.0 youtube channel long kelang ra do on fans stame nil hen pen kardom.